Another hit, I know abantu bazothi hayi I'm against something. No, I'm not against something. Enye into endifuna ukuthetha is this nansi. Lento yoba une-freedom. Let's say une-freedom. There is no freedom. What is freedom? If you understand the word freedom, ungasho uba une-freedom. But if you don't understand the word freedom, awunayo freedom. What is freedom? How come ube ne-freedom wena ube usebenza 5 days a week? Okay, kuthiwa une-365. This is your freedom. 365 days, that means it's a year. And then wena ufumana 117 out of 365, and then wena uyibiza ngoba i-freedom. Uzondibuza i-question, ndifumana 117 njani? Ufumana 117 because you are working. Lo msebenzi oyele esikolweni ethe i-system go to school, and ufumana umsebenzi, and then umsebenzi usebenze 5 days a week, u-offer ube free 2 days only, be free 2 days only. And then lo 2 days only, what you gonna do ke 2 days? What you gonna do? Ube free only 2 days. Just ke imagine counter ke ngoku wena 365 offer 2 days, maybe 30. Okay, 30 days minus 8 days, that means you're off. I-off zakho zi-8 a month. So 8 times 12. 8 times 12 is equal to 96. So 96. So wena enyakeni une-96 days offering ngazo off nje. It says i-offs. I-off i-freedom yakho le. What you can do ke-96 days. Yenza sense, ayenzi sense. Okay, another one. Okay, kula 96 siphinde sizothi plus 96 plus mamela 96 plus i-21 days ye-leave yakho, and then is equal to, so uphuma ne-117 out of i-200 and something ayo yakho, you own, you can't do anything, uyithengisile 200 and something days, but uzonixela uba une-freedom. So yintoni e-difficult for wena ukucreator i-freedom yakho? There is no such i-freedom oyicreatelwa ngumuntu. I-freedom uyazicreatela, i-happiness uyazicreatela. So wena why you can't start your own thing and then uzicreatele your own freedom, ozoyi-owner, u-own ixesha lakho, yonke into yakho uyi-own nguwe. Then ndingathetha ke ngona uthi there is a freedom, because i-freedom uyicreate ngokwakho. But if usasebenzela umntu awukho free, usacela emntwini uba ndicela ukwenza this and this and this, usakhawuntela ii-hours. Because if mna ndenze eyam I'm starting my own business, then izawucreate i-system kwi-business yam uba even noba I'm not there kwi-business yam, and then iyaqhubeka iyenzeka, iyahamba without mna ndibe khona phaya. Isebenza njani i-system? I-system izosebenza kanje, iza kufakela i-press uba fill up under pressure. Xa ulate kuyalazi ndizawuseta amaxesha uba maybe from 6 to 7 kuyasetyenzwa, yabo, from this and this kuyi-lunch, from this and this yabo, ndizoseta into ezinjalo, warawara, yabo. After yonke loo nto leyo, mna ndiyifumene i-freedom yam as i-owner, but wena awuna-freedom because mna ndikudicayidele. So wena why ungayiboni le nto uba irongo? Why wena ungacingi uba okay lixesha lokuba wena ucreate eyakho i-freedom, ungayicreatelwa ngumntu, so that uzoba free, uzo-own ixesha lakho, and then ubone uba after 5 years na awunobe ubona na umehluko. Thank you.